Llongyfarchiadau mawr, Lleucu Roberts ar ennill clws, wel, wobr mawr barn y bobl Golwg 365 sydd wedi cael ei bleidleisio gan darllenwyr Golwg 365 bobl sydd. Sut mae'n teimlo ar ôl ennill y fedaryddiaeth llynedd gan feirniad mawr yn y Steddfod? Sut mae'n teimlo nawr gael gwobr gan bobl, felly, darllenwyr i hunan? Mae braf. Mae ffaith bod, dwi'n gwybod, nes i fwynhau sgwennu hon, siwt gymaint, a sgwennu fe i fi, mewn ffordd, nes i wneud. A mae cael y ffaith bod bobl eraill i ddechrau llynedd, y ffaith bod y beirniad yn lygo, beth o'n i wedi sgwennu, yn wych o fewn faint o'n blod. Ond mae cael barn y bobl ar ei benne wedyn. Wrth gwrs bod yn fendigedig. Mae'n hefyd un o'r allan wedi ar y trywydd cywir rhywle, yn rhywle, dwi'n siŵr iawn. Na, gwych. Ond fi'n cofio ti'n sôn unwaith, bod ti wedi sgwennu hi gyd a llaw yn wahanol i nofel Daniel Owen. Pam nes ti sgwennu hi a llaw? Dwi'n sgwennu ar rafach efo llaw, ac eto, pan mae fe'n dod, mae'r cyflymder cywir. Pan mae rhywun yn sgwennu beth sy'n ei benne, mae fe'n dod allan fel chydig bach o chwdfa i raddau, ond pan mae fe'n digwydd efo llaw, mae fe ar y cyflymder cywir, dyw e ddim yn rhy arad, dyw e ddim yn rhy gyflym. Lle efo nofel o bosib, mae rhywun yn sgwennu dipyn o naratif, sgwennu. Falle bod ôl hynny ar y sgwennu i'r raddau, ond na, mae sgwennu efo llaw yn gyflymder yr ymenydd, falle. A mae'r gyfrol, mae'r storïau i gyd yn llawn tafodieithau, 7 stori fer wedi sgwennu mewn 7 tafodiaeth wahanol. Sut wyt ti wedi meistroli 7? Dwi'n wedi meistroli nhw gwbl. Dwi'n credu mewn beth yw bod mae gynnau un dyfodiaeth yn amlwg, mae gan bawb i un tafodiaeth, mam dyfodiaeth, felly, a hefyd dwi wedi symud fyny, a wedyn mae'n plant i, dwi wedi magu plant efo tafodiaeth wahanol, a na'r unig dyfodiaeth dwi'n glywed, felly mae yna 2 na, ond o ran mwy na 2, fi ddim yn hollol siŵr bod yna fi stroli nhw, fel beth y gwbl am o'n i bod bobl yn darllen yn yr straeon ac yn gweud, diw'n hafodiaeth i ddim cystal yn di, ond mae rhaid bod i reid o'r tafodiaeth oedd eraill, ond wrth gwrs, falle bod hynny ddim yn wir. Ond mae pobl wedi camol yn fyna'n dipyn orchest, achos oedd e'n risg yn doedd? Mae dafodieithoedd bydd heb fentro arnyn nhw hefyd, a repertian. Dwi'n jyst yn rhan o amrywiaeth, yr holl amrywiaeth sydd gyda ni wedi, a cryfder y Gymraeg yw y ffaith bod gan ni dafodieithoedd cryf yn dal i fod, felly, a hyn yn mewn oes lle mae popeth yn mynd yn reit unffurf. Fi'n beth yw dy hoff dafodiaeth di'n Gymraeg? Dwi'n meddwl, digon teg. Fydde rhywun yn gweud i hoff dyfodiaeth yw i mam dyfodiaeth nhw. Na, dwi'n dwlu clywed y cofi. Dwi yn dwlu'r ardal yma. Mae'n ardal dwi wedi fabwysiadu, neu mae'r ardal wedi'n mabwysiadu, a mae jyst clywed y plant wrth i, clywed pobl yr ardal yn siarad. Beth sydd ar y gweill nesaf nawr, te? Fi'n gwybod, straeon byrion o bosib yn hytrach na nofelau. Dwi'n reit hoff ar hyn o bryd yn sicr o'r gwahanol syniadau, a un syniad yn dilyn y llall, felly, a straeon nhw mor gryno, mor gynnil o phosib. Straeon byrion. A gyda beiro neu plien neu rhywbeth? Ie. Mae cyn y blien, ie. Mae'n debyg. Mae efo beiro a tudalen lan o bapur a trio agri honno gymaint o phosib. Llongyfarchiadau mawr ar ran Golwg 365 a Golwg a phawb. Diolch yn fawr.